Nĩ Wakatano wa matukũ 19 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2019, tũendee kũtanĩa mũthenya wĩ mwanya wa Pasaka. Ũmũndũ a vandũ i kĩndũ na isaa, ũmũndũ nĩ Yesũ, a vandũ nĩ Golgotha, i kĩndũ nĩ ũtangĩĩo na isaa nĩ saa 9 nthĩnĩ wa mbunge ya Kyeni TV, mwendonĩ wa saa 2, vala nĩ naeni kauta kuma isionĩ syĩ kĩvathũkanganyo, ndiũkethya na wĩnyivyo na ndaĩa nĩ kana tũtamanye twĩ mwamba. Maitũnengeleelye mawoni moo ĩũlũ wa amwe katĩ wa maũndũ ala maendee na kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo va nthĩ yaitũ ya Kenya, na vala nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ twĩthĩwa tũikĩlanĩlya na kũmulĩka amwe katĩ wa maũndũ ala methĩĩtwe maikũlũma na kũtũnga amũika maitũ na ĩtina. Na vate kwananga saa, mbĩtĩkĩlye ngũthokesye aeni o tondũ methĩwa mamina kũvika vaa studionĩ sitũ sya Kyeni TV. Twambĩĩsye ngalĩkonĩ ĩno kwa wĩnyivyo na ndaĩa, ũtũtavye masyĩtwa maku. Nyie nĩtawa Vincent Ngao, nĩ mũtangĩĩe na Ngai ambĩkĩte nesa na akanenga wĩa wa kũthũkũmana na andũ ma mũika nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya na nza, Africa na kũla kũngĩ kw'onthe. Twĩ nthĩ ĩmwe kĩlungunĩ. Na nĩ mũsyaĩĩsya mũndũ alilikana kana amwe ala twĩthĩwa tũikwatĩanĩa namo nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ Kĩkamba maikĩsĩ kũu nĩtwĩthĩwa tũivulany'a kĩthyomo Kĩsũngũ na pia Kiswahili. Kwa heshima na tahadhima uweze kumfahamisha mpenzi mtazamaji majina yako. My name is Patrick Niyongabo. I'm a pastor from Burundi. Yes. Karibu sana. Asante. Upande wa pili, tafadhali kwa heshima majina yako. Kwa majina naitwa Benta Maura. Mimi ni Mkenya. Karibu sana. Asante. Ngalĩkonĩ ya kelĩ. Nakwa nĩtawa Felix Mambo, nĩ mwana youth kuma Mlolongo, Syokimau Ward. Asante mũno. Karibuni sana nthĩnĩ wa studio sya Kyeni TV na mũno mũno nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbunge vala twĩthĩwa tũineenanĩsya ũlũ wa maũndũ makonetye ũteti na amũika o tondũ na namina kũtavya asyaĩĩsya maitũ vau mbeenĩ. Twambĩĩsye kwaku mũndũ wĩ Ngao, katwambĩĩsye ngalĩkonĩ ĩno. Tũneene ĩũlũ wa maũndũ makonetye amũika. Nthĩnĩ wa kĩkundi kyenyu nĩmũnethĩwe mwekala nthĩ na mwavikie kũka na kĩkundi kĩla kĩthĩĩtwe kĩitetheesya amũika kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanganyo. Tũelesye kĩkundi kĩĩ kĩkũnaa wĩa mwaũ na nata mbwanĩe kwĩka? Na asante, Jimmy, ũndũ wa mwanya ũũ mũseo. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kana kĩkundi kitũ kĩtawa Fungua Roho, na kana kwa Kĩkamba kĩtawa kũvingũa ngoo yaku. Kĩndũ kya mbee nĩtũthuthasya andũ ma mũika kũvingũa ngoo yaku kwondũ wa kũmũthokya Yesũ nthĩnĩ wa ngoo yaku na thayũnĩ waku. Kĩndũ kya kelĩ, amũika nĩtũnookie twasisya tweethĩa maũndũ ala mekwĩka, ala yu meũkĩtĩka nthĩnĩ mekũkũna syongo sya maũvoo ma mũika, maetetwe nũndũ wa kũvingĩĩa syĩndũ thayũnĩ waku. Tũsyokethya kwaku mũndũ wĩ Felix Mambo, nĩkwatia ndwĩw'a wĩ mwĩkyenza nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ, nĩkwĩthĩwa nĩ ũneenany'a ũkonetye amũika na amũika nĩmo ĩvĩndĩ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ĩvĩndĩ ya mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa waki wa nthĩ yitũ na mwĩana wa nthĩ yitũ ya Kenya. Mavinda kwa mavinda, atongoi maitũ nĩmokaa mayĩtya ivĩla ũkew'a mathaa amũika maitũ syĩndũ mbingĩ, makasya kana tũkamwĩka, tũkamwakĩa siti nene, tũkamũnenga mawĩa. Na ĩtina, wĩvikĩa vandũ ĩthĩwa na makũnĩa simũ maikwatĩkana. Ĩla twoona ikundi sya mũthemba ta ĩĩ, ta kĩĩ kĩnengetwe ĩsyĩtwa ya Fungua Roho, kwa ateti maitũ, nĩ visa wĩva waĩlĩte kwĩthĩwa ũyũka nthĩnĩ wa ilĩko syoo? Kya mbee, Jimmy nĩasya, yu nĩ ĩsũanĩo ĩseo mokie nayo mũndũ wĩ Vincent. Yĩ syĩtwa Fungua Roho, yeah, nĩ syĩtwa yũ relate na amũika mũno. Nĩvatonyeka ndyaaĩw'a ĩ platform, kana ndyaaĩw'a NGO, kana ndyaaĩw'a ũshirika ũsu. Yeah. But ĩla namethukĩĩsya, neew'a na andũ meũ connect na andũ ma ĩika mũno. Nditikana na Vincent, ana youth oyu oyu. Na ũndũ madam ũno waweta. Yeah. Nĩmew'a me left out, kana mateũvikĩwa. Kana ve na gap ya communication. Nĩmeũkosa mavinda na mavinda ma kũkosa mũndũ ũtonya ũmethukĩĩsya. Na wasya maũndũ aa maendee vaa o kĩu Kenya, ũkew'a mũndũ nĩwĩyũaie, ũkew'a kelĩtu katilwa na ĩthoka. Maũndũ asu maumana na kwĩtha na lack of communication, kana kwĩtha vatena platform ya ana ĩika kwĩyĩelesya. Na kĩla kyambĩĩthya mũyo nĩ kana metũmĩa mwongozo wa Biblia, body and soul. Yeah. Welewa? Saa ingĩ andũ angĩ kana ashirika angĩ nĩmokaa maka focus na body mũno, makolwa nĩ soul. Na ũndũ madam waweta kana ithyonthe twongozawa, ithyonthe twĩ report kwa Ngai. Tyo? Kwoou syĩndũ ila syonthe mekwĩka, wanenga mwanarika mwongozo ũla wĩ ũngainĩ, e able kũ speak. Wamũnenga platform ya ũneena, nũtonya kwĩneenea. Ĩla vena thĩna, nũtonya kwĩyĩelesya. Kũu ndiasya, ona mavinda maingĩ ĩla wona atongoi mathana na rika syĩndũ mbingĩ. Yeah. Oyu na rika ti atumanu, no methaa mesĩ to some percentage no makengwa. Lakini Ngai nake nĩwetaa andũ tano makesa mavikia in a special way. Okay. Kwoou anarika oyu maitengemeaa mũno atongoi. No mesĩ na mathi vaya no kũkosya simũ. Lakini andũ ana mailikaa kũla anasiasa matalika. Na ti kĩndũ kĩ maana mũno. Okay. Asante mũno. Twĩ vau kwaku mũndũ Felix Mambo. Ta nthĩ wĩona twelekele va wĩsũanĩa kana syĩko mbingĩ sya ũaani na mũno mũno nthĩnĩ wa mũika maitũ nĩsyĩsie kwĩkinyĩĩa na syongeleka. Ngelekany'o nzeo nĩ kũya mũsyĩnĩ wa Eldoret, na twĩkĩlanĩle twende nginya lembetanĩ ya kĩsũanĩ. Vala mwaitũ ũmwe ũnethĩiwe kana mwana mũika ũmwe ũnethĩiwe amina kũvithũkĩwa na avikia kũtama kwa nzĩa ya kawaida. Ndi expert mũno wa ũdeal na syĩndũ sya youth. Lakini nĩthĩtwe na privilege ya ũlika programinĩ nana sya youth. Yeah. Kĩla ndonya ũweta nĩ kana the only hope ya youth nĩ kũkwatana. Makwatana na ikundi sya mũthemba tono, mavikĩwa na nzĩa sya ũmaneenia, pe hope. Number two, na nĩ kĩndũ kĩu nĩneenaa nĩtavasya nginya alimũ na asyai, wenzangu nyie nĩ mũsyai wa syana ina. Nĩsĩ ũla ũkĩmũtelemie. Nasya mwalimũ ũla mũnene nĩ mũsyai. Onosa kana kaku wĩsa ũkatwaa sukulu, wĩthaa katwaa kakose some percentage. Lakini ve some percentage katosa vala ve mwalimũ na kosia vala ve mũsyai. Kwoou syonthe syambĩĩa va, charity begins at home. Kwoou ve syĩndũ nana nĩ lasima mũsyai ekata ekĩe mĩi vala ve mwana. Amũneeny'e, ndakekĩe, nĩsĩ ĩvinda ya tene neew'aa ĩthe yakwa nũsũ okĩte, noona taa sya ngalĩ, ngasemba ngai ũkoma, ndimũkĩa, no tũyũ relate. Nũndũ ngwĩw'a vate opening ya ũneena. Lakini mũkatia mwana wa mwana akew'a, no aũtavye anything and everything. Syĩndũ imwe ũkwona oyu Jimmy na Bwana Vincent, syĩndũ imwe mũisyona. Kwoou kĩa twambĩĩo vaa mũsyĩ, nũndũ nasya always family is the smallest setup ya community, yeah, which is very important. Yeah. Syana na rika nĩmeenda mekĩwe mĩzizi kuma vaa mũsyĩ. Yes. Okay, mbĩtĩkĩle namba ũkĩlanĩlya nginya kwa Felix Mambo. Ĩvinda kũthũ ĩvĩtu nĩtwavikĩie kwona yenda kũkita kĩvĩla kya kĩsio kya Mavoko. Nĩ nzĩa syĩva labda weethĩiwe wamina kũtũmĩa kũetea mũika kwa vamwe nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana labda ũnĩ woo nĩwethĩwa wĩ wa kwaĩla, na nĩ mĩtalatala yĩva wĩ nayo kwa amũika asu, nĩkwĩthĩwa bado ũndũ wa mũndũ ndaekaa kĩtaũtĩe? Ĩĩ, nĩsew'o. Ũndũ wa mũndũ kĩtaũtĩe. Yeah. Na nĩwĩsĩ kana vala tũvikĩte Kenya, population nene nĩ youth. Ona nditie kĩvĩla, ndyatengĩtea ona asyai mũno, na asyai ĩ youth. Amũika. Nũndũ neesĩ amũika makamũngamya, na makasya menda mamu, vai ũndũ ũtethĩwa. Yeah. Ĩ, ana mũika, mũno mũno, wasya, ũtũi witũ nĩ cosmopolitan, kana nĩ mũvulano. Yeah. Wĩna mbaĩ syonthe, na wĩna amũika ma kabila syonthe, na from different settings sya maisha. Ve andũ me nthĩ, ve andũ me medium, na ve andũ me ũlũ. Wasya kwitũ, for example, ward yitũ ĩtawa Mũlolongo Syokimau. Ĩ Mũlolongo, ũkamĩsyaĩĩsya na Syokimau na andũ tofauti. Totally tofauti. Yeah. Andũ ma Syokimau, anarika ma Syokimau, kĩla ũtonya ũmatwaĩa, idea ũtonya ũmatwaĩa, ti ũtonya ũmatwaĩa andũ ma Mũlolongo. Nĩkĩ? Nũndũ wa setups, nũndũ wa social life ũndũ ĩilye. Pe believe kana Syokimau nĩ andũ ala meta, ala makwete. Kwoou mũno mũno nyie na focus na andũ ma Mũlolongo. Nũndũ youth vaa nĩ yingĩ. Na youth yingĩ nĩ ala mamina school, matakwataa chance ya ũthi ona college. Na ĩkũlyo yakwa nĩ kana, what can we do for ano matatonya ũthi kyaũ college? Na wethĩa pena challenges nana, kũwork na government, of which oyu twĩ na national government na county government. Every time twĩma challenge kana twĩmakũlya maete mĩtalatala ya make sure kana youth, they are not left out. Kana youth mena vandũ matonya kwĩka na kyaũ vocational training. Kana youth mena hata ka polytechnic. Mala maingĩ naneena na youth twamina maingũlya, yes, nĩtwakwĩthukĩĩsya. What next? Nyie nĩ kamwana kanini, pĩva ndonya matwaa andũ asu onthe. Yeah. Kĩla ndayonthe meka nĩnametea ka NGO, makameka kĩndũ kĩtawa training ya entrepreneurship. Na yu mamina trainiwa, out of andũ 100, makosa mũndũ ũmwe, kana makosa andũ elĩ. Andũ 98 mathiva. Nĩmatiwe na ujuzi, lakini maĩsĩ vala matonya kwambĩĩa. Maĩsĩ how to tarmac. If I may tell you, andũ aingĩ oyu na mamina college, nĩmakosaa nafasi ya ũthi ona attachment. Are you aware of that? Yeah. Nũndũ vala wĩkĩtwe Kenya nĩ kana nĩngwenda wĩse, wĩthĩwe wĩna ũla ngoo mũnene, kana big brother, ũla wĩ Nairobi. Ala makwĩaa, nenge CV yaku. Na wesa ũmũkũnĩa simũ, ũmũkũnĩa simũ after 3 months, akwĩa no nĩendee. Nĩwaelewa? Yeah. Ũyetela mwaka ũithela. Ana rika asu na rate of growth ĩthĩtwe yĩũlũ mũno. Ũkĩla ũyetela ũnaweza kwata attachment, wĩthĩe ve syana ingĩ sya syawa itatũ. Kũu thĩna ũno wĩthĩa wethwa wĩ kyaũ wa pile, wa pile wesa ũtw'ĩka kyaũ thĩna mũnene. Na ĩla wona syĩndũ imwe na iikũnĩka, na syĩndũ isu iwũlũ kũsyĩta big four. Ũnasĩw'a anasiasa angĩ mayasya, ona kethĩwa kana syĩndũ isu syonthe aka focus na kĩndũ kĩva kĩmwe. Kĩla nĩtwosa at every given point, ĩla nĩ county, ĩka prioritize ĩkasya, nenda prioritize andũ ma mwaka ũno, this financial year, nenda nose kyaũ, kĩndũ kĩmwe kya youth, ward, nenda nosa ward syana, ward itatũ, kana sub county ilĩ. Ũkethĩa at every given point, nĩtwa reduce thĩna witũ to some percentage. Mathĩna maikathela, lakini ũkasya at every financial year, nĩwaola thĩna na percentage ya 10. Tyo tũmuvĩte? Yeah, sure. Ĩla wĩthĩe twesosisye na twesonga mbee witũ 2022, vala twaĩ twasiasya, ti vo tũĩ. Waelewa? Lakini woka wĩ andũ kĩla watu matavisye 2022, kwa hiyo ĩla ũkona at every time mwanasiasa ooka na strategy ĩla wookie nayo last time, wĩthĩaa mũigroĩte. Ĩla thĩna wa youth, after 5 years, yaetha youth. Ĩla thĩna wa sewage, after 5 years, yaetha something different. Nũndũ it calls for leadership. Waelewa? Yeah. Wasisya paa kwitũ, the nearest training center yĩ Kitengela. Kitengela is not within even my ward. Kũu nĩ kwasya kana vena thĩna. Vena thĩna. Paina pandũ youth matonya ũtwawa makekwa training. Pau Kitengela is a different sub-county. Yĩ Kajiado County. Wala, kũu wasisya Mavoko yonthe, ve vandũ va youth matonya ũtwawa makatrainiwa. Na ũsu nĩ thĩna mũnene. Nũndũ Mavoko, wasisya oyu population ya Mavoko. Ona twasye population, nũndũ wasye ma population ũtelema. Sisi na large registered voters. It's one of the largest sub-counties. But what are we doing as a government? What are we doing as a county government? Nothing. Okay. Nĩkwate youth, ala mavikie manoie. Ndinena kĩne ndasya pongezi sana. Pe analika me vaa Mũlolongo. Metawa, Mũlolongo ina section itatũ. Ve Mũlolongo, Syokimau na Sabaki. Kũu meĩtaa SMS group. They are young people. Matatie ũtũmĩkanĩa na siasa onthe na manoa. Na makwatana. As we talk, they are doing projects, amazing projects. Nĩmeũthekania, ve asanii, all types of talents. Na mo ene maitũmĩaa mũndũ. Actually, mesa kwona mwanasiasa kwenda ũlikĩlĩla group-nĩ yoo, makĩtaa kũbana. Mendaa syĩndũ syoo makaiatĩa no. Maikaasye keka ti, kana mũndũ mũna kana ndakaasye kana tinye, analika no maikata, maitha maikona. Kũti asye Vincent, ve analika manoie. Ala ũtonya ĩtha wĩ mwĩatĩĩa na andũ ala maybe matakwata exposure. Andũ ala mekala town nĩmamanyie kana nĩtwĩkala fake life. Andũ ala mekala town nĩmamanyie kana ve o mũndũ ũilyĩ vandũ ũkwenda ũndũ 2022, ũkũikala ũkw'o ũkĩkala akasya sopa kasi. Ĩla ngetha ndina tũmwana, ngoka nĩsĩle vano nose 10, nĩivaya nose tũtano. Lakini tũmwana tũngĩ tũmũsiĩsĩ tũkĩtũmweteela. Mwasĩ kasaiko kũ mwĩsĩ wasya yu mooka, ũmwe tũnamweteele mũno. Na kĩu kyo tũndesĩ Mũlolongo, kĩu nĩtũnaleile. Okay. Kĩu nĩtũnaleile. Kwa hiyo wasya witũ, kuma tumĩte, nĩ kana decision yitũ ĩketha na influence. Ĩka influence yo nĩ mũndũ. Na kĩla tũkanengana nĩkyo, na kĩketha na conditions. Na nĩkwate vala tũvikie yu, nĩ youth menene, syĩndũ syonthe makekalaa. I always say, nyie natembea na ona mwanasiasa ũla mũnene vyũ. Nĩ na ndũũ na andũ mekava. Na nĩw'o nĩyaa my sons. Ndũkaeke ta mũsyai ũi meeting vandũ. Wĩe mwanau. Atiwe vaa mũmwana. Waumaala, nũmwĩthĩa va. Always, ta mũsyai, kana mũndũ ũkũendea, anarika nesa. Ti lazima ethĩwe e mũsyai ũla ũkũsyaĩte. Ona no viongozi asu. Sisi o anarika no, ikundi. Sisi o leaders ikundi, asu nĩ me maana. Wĩthi ũka meeting, lika nake. Mwe, iya Jimmy, mwana ũya etawa fulani o fulani, nĩwe mũnene wa kĩkundi kĩya. Ana vaketha maũndũ maingĩ na ĩkala vaya. La na ili vaya, aendee na ũsoma kĩndũ. Nũelewa? Yeah. Kũu yĩtawa on the job training. Ndũnamũ train through workshop kana kũmũlikya kĩlasinĩ. Lakini through observation. Aketha atonya kũ influence someone else. Aketha ene mũndũ wa maana in a different process. Nũelewa? Lakini ĩla woka, youth wa metele nĩ thilovi, nĩngũmwete maũndũ maseo. Twĩnĩkĩ, viongozi maasya, "Ekai tũthi mbunge, ekai tũthi vana, nĩngũmwete maũndũ mecha maseo." Ekai tũseme Pasaka, twĩ na mbunge ũmũnthĩ. Mũthenya ũmwe nũpapasya ũkasya, "Youth, kanengie andũ atatũ, atũthee na mou." Andũ asu mauka me different people. Andũ asu metha mena exposure. Andũ asu mauka mena ile heshima ya relate na andũ. Na mũndũ ũsu ũkethĩa ena esteem, self esteem yake yĩ ĩũlũ, atonya kũnĩa mũndũ ta Vincent akamwĩa, "Nyie nĩtawa fulani fulani, na nĩũngamĩe kĩkundi kĩtawa fulani fulani, na no nendeew'e ũkoka ũkamĩtisha." Lakini vala tũvikĩte ũkethĩa kĩkundi kĩongozwe nĩ mũndũ tena, we mwene ũteitambũa. Yeah. Nĩkĩ? Ndaanewa mwanya. Nũelewa? Nyie nanengiwe mwanya kanisanĩ wa kwĩmanyanya personally. Naĩwa ĩ, we no ũtw'ĩke MC, na kuma kuna manya, oh, kaĩ no nĩke kĩna, kaĩ no nĩneene na andũ, na nginya ũmũnthĩ nĩneenaa na andũ. Nyie vai vandũ valikwa na aũme nĩndalika. Nũndũ nĩneethĩiwe neetambũa ninyo, nĩ youth, yes, lakini nĩna uwezo. You understand? Na kĩu kyo kĩu tũkwaĩa. Viongozi, mailimit, mayĩkĩa boundary, mayĩkĩa mũstari. Ĩla meũdili na rika. Ĩkalĩ vau, tamũmina kĩno, tũkĩte vau. Okay. Na ĩvo twaĩaa ta asyai. Nyie vala ngũlikana maisani, yeah, ndimwĩa etela, ũlikana nake. Thank you sana, Mũndũ Felix Mambo.